Алы адӕмыхатт дӕр фӕтырнынц сӕ ивгъуыд базонынмӕ. Сӕ истори цы адӕм нӕ зонынц, уыдон мӕгуыр сты. Ӕмӕ сын фидӕн дӕр нӕ вӕййы. Историйы ӕрцӕугӕ цауты фӕрцы базонӕн ис ӕнӕхъӕн адӕймагады цардыуаг. Историйӕ сусӕг кӕнӕн куыд ницы ис, афтӕ йын йӕ хӕйттӕй дӕр нӕй айсӕн. Уӕлдай ӕгъатыр та йӕ рӕстдзинад у. Разы йыл уой ӕви нӕ, уӕддӕр истори йӕ цыды хай кӕны. Ис ын йӕхи цӕсгӕмттӕ. Историон цӕсгом суӕвын тынг зын у, хъӕуы дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны ногдӕр историйы уавӕр бынтон ӕндӕр разынд. Змӕстуг йӕхӕдӕг равзӕрста Ирыстонӕн историон гоймӕгты. Гуырдзыстон бӕстонӕй куы ӕрӕвнӕлдта ирон адӕмы хъысмӕт тыхы фӕрцы аскъуыддзаг кӕнынмӕ, уӕд цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕвзонг лӕппуты бахъуыд сӕхимӕ бӕрндзинад райсын. Его заслуга огромная. Заслуга огромная в том, что он из ничего фактически создал Министерство обороны, которое по сегодняшний день существует. Такие люди рождаются, значит, век один раз, можно так даже сказать. Вот, понимаете, вот я бы сказал так, вот есть люди, это в которых заложено, значит, генетически заложено быть руководителем, генетически заложено быть воином, и генетически заложено вот это просто вот человечность, понимаешь, вот это Валерий Хубулов, вот это было. Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд уӕлдӕр ахуырӕдтӕ ӕмӕ царды фӕндты бӕсты ӕрвылбон дӕр уыдысты уазалы къоппыты. Сӕ сӕйраг хӕс уыд сӕхи сӕрмагонд цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ сӕ раттӕг адӕмы цард бахъахъхъӕнын. Ахӕм бӕрндзинад йӕхимӕ чи райста, уыцы хъӕбатыр хӕстонтӕй сӕ иу уыд Хуыбылты Валера, Хубул. Чи уыд Валера? Хъӕбатыр хӕстон ӕви стыр политик? Гуырдзыстон та нӕ адӕмы ныхмӕ ногӕй растад 1989 азы. Хуыбылты Валера фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ уыд райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты активондӕртӕй сӕ иу. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ ссис легенда, историон цӕсгом. Валера дыууын ӕртӕ аздзыдӕй разамынд кодта уӕззау ӕмӕ тӕссаг хӕстон операцитыл. Цахӕм уыд хӕсты быдыры? Ролик кодтон дыууӕрдӕм миссиутмӕ сывӕхтӕн уымӕй федтон уым нӕй, Лошодгай федтон нӕй, Богирийыл адӕм тымбыл уым нӕй, хуым адӕм фӕсивӕдӕ зӕгъын кӕмӕ Валерий. Ма исе куыстмӕ ныллыгътӕн, зӕронд обкомы куыстонадмӕ, хауысыран Афтӕ хорхосор, хърикуппӕты хуызӕн афтӕ хорхосор рыхъуысти. Мӕ дӕлиар тӕлӕг уыди, мӕ уыдон дӕр уӕлӕмӕ костысты. Мӕ уой ме зӕгъын шиш зӕгъын, ӕрбатыдтой дам. Гуырзыдам ӕрбатыдтой. Мӕ херын дӕр афтӕ мын афтӕ мӕ ӕнгтер Ӕз нал дӕр дор сӕхгӕдтон куысты дор нал дӕр афтӕ мӕ комкоммӕ афтӕ зӕронд хиды балахтӕн балахтӕн мӕ Однак десемаджи самосвалыди. Херон кволохтанат Валерик лохтан хашатан ёсталын хашдам енозохтазан Валерик рвот ма удун на молдун югнишедастуша горша. Ма зохтазан рвот зан Валерик рвот зонам даме зонам ма ходун рохта ролиш болиш курдума ет курду духан курдума Однавдестама фандоктofta patana нихасседеста. Модун машина автобус, то есть машина ордгейтofta сахада голангодест. Вот главное, что не был трусом. Йӕхӕдӕг-иу крышайы сӕр рахиз-бахиз-иу кодта, мӕ-иу искӕй куы федта знӕгтӕй, уӕд-иу он ни шагу назад не отступал. Его героические дела просматриваются не только в Южной Осетии, но и просматриваются в Абхазии. Хуыбылты Валерайы хуызӕн лӕппуты фӕрцы ис абон Ирыстонӕн йӕ хуссар хай. Уыдон нӕ тарстысты нӕдӕр мӕлӕтӕй, нӕдӕр фӕрӕдийынӕй. Хӕстмӕ куыд сӕрибар ӕмӕ ныфсхастӕй цыдысты, раст афтӕ ныфсджынӕй архайдтой политикӕйы дӕр. Уӕндонӕй рацыдысты Гуырдзыстоны ныхмӕ тохмӕ ӕмӕ ӕрӕвӕрдтой Хуссар Ирыстоны паддзахадӕн хӕдбардзинады ӕнӕфӕцудгӕ бындур. Он был сильным политиком. Видимо, обстановка и жизнь научила. Разбираться в политике. Тынг стараться кодтой, цӕмӕй нын офицерский состав дӕр йӕ уровеныл уыдаид. Мӕнӕ нын учениотӕ алы хатт дӕр уыдис. Советский офицер дӕ мӕнӕ уыдон стараться кодтой, иуылдӕр ицӕр кодтаид. Мӕ цӕ оборонотӕ медтӕм кусын кодта, цӕмӕй уыдон офицерский состав, цӕмӕй ас офицерский состав, стӕй солдатты ахуыр кодтаиккой, куыд хъӕуы хӕссын, куыд хъӕуы аразын. Ходун иуылдӕр Валерайӕн йӕ фӕндтӕ уыдысты ӕмӕ йӕ фӕндтӕ афтӕ ӕххӕст кодта сындӕггай-сындӕггай. Нӕуӕг офицерский состав нӕм ӕрцыдис. Ходун сты йӕхӕдӕг сыл архайдта, цӕмӕй нӕм ӕфсад дӕр уыдаид, офицерский состав дӕр нӕм уыдаид, алкӕй дӕр ахуырмӕ цӕрвыста. Ходун иуылдӕр сты Валерий Николаевич арӕзт, цӕмӕй алцыдӕр зыдтаиккой, мӕнӕн тынг стыр учениотӕ нын уыдис, севӕд. Куы нӕ Сыбамӕ арвыста, куы нӕ кӕдӕм арвыста. Хӕст фӕци, фӕлӕ мах хъуамӕ уыдаиккам республикӕйы, хъуамӕ нӕхӕдӕг бахъахъхъӕнӕм, нӕхӕдӕг дам хъуамӕ уӕм, йӕ цӕмӕй нӕ ма сырсӕуа, ахӕмӕй внутренний дӕр ма тие дӕр знаг нӕм ма рбассӕуа, алцыдӕр нӕм хъуамӕ уыдаид, йӕ уый тыххӕй тынг архайдта йӕхӕдӕг. Валера, цӕмӕй фсад дӕр йӕ бынаты уыдаид, цӕмӕй сын форма дӕр уыдаид. Ӕвӕлтӕрдӕй змӕстуджы Хуссар Ирыстонӕн нӕуӕдзӕм азты фӕлтӕр равзӕрстой раст политикон фӕндаг ӕмӕ йыл кӕронмӕ ацыдысты. Нӕ дих кодтой Ирыстоны хицӕн хӕйттыл, фӕлӕ сын уыд иу Ирыстон. Темыл тынг зӕрдӕмӕ тыххӕй хивӕд ӕндӕрхуызон рӕстӕг уыди. Немо хӕст, хӕст, хӕсты фӕстӕ, хӕст, хӕсты фӕстӕ. Фӕлӕ ӕнӕуи иумӕ уыдта дыууӕ Ирыстон, иумӕ тынг, тынг бӕллыд иумӕ, цӕмӕй баиу уой дыууӕ Ирыстон. Валера сӕрд куы сардаид, уӕд вполне возможно, процентов 99 мы бы были в составе Российской Федерации. Хуыбылты Валера райгуырд 1966 азы ӕхсӕзӕм ноябры. Стыр гоймӕгтӕн сӕ цардвӕндаджы вӕййы ӕнӕзындгонд цаутӕ. Уыдонмӕ фӕхъӕуы ӕндӕр фарсӕрдыгӕй бакӕсын. Науӕд сӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕй кӕцыдӕр хӕйттӕ аззайынц фӕсвӕд. Цымӕ Валерайӕн та йӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕй рухатау цы аззад ӕмӕ сабыр дуджы та цахӕм уыд? Мӕнӕн ӕм рухс куы нӕ уыди, уӕд Владикавказмӕ йӕ рвадмӕ фӕзырдта бизнесмен тынг дзӕбӕх адӕймаг Хубулов Хсар. Хӕумӕ фӕзырдта мӕ хӕви самал кодта мӕ дыууӕ стыр генератор мӕнӕ танкъаты хуызӕттӕ сты. Хӕу дын оборонамӕ рарвыста, рашыд мӕ дам цӕ ахӕссут. Мӕ мӕнӕ уынут, рашыдысты оборонайы Луня Голованов, Мӕнӕ йемӕ Цхавребов Серафим, адон оборонайы кусджытӕ уыдысты, ныджджыдысты, хай у йӕхӕдӕг ӕхсар, хсармӕ ныджджыдысты, мӕ цынӕ хсар рарвыста Южный Осетиямӕ, цӕмӕй адӕм, мӕнӕ ӕртӕмӕй нӕм иу хатт рухс куы ахизӕн кодтой, адӕм зынзинӕдтӕ ма хатыдаиккой, фӕлӕ больницатӕ, завод сынӕм куыста, уыдон ас генератортӕй куыстаиккой. Хӕуи дӕр тынг йӕхимӕ йӕ зӕрдӕ рисгӕ райста ӕмӕ хӕудӕттӕ дӕр арӕзта, йӕ бон уыди, афтӕ. Мӕнӕ хом сӕттӕ кӕнӕм къластӕ, цӕмӕй нӕм младший офицерский состав уыдаид мӕ сӕ куы райстаиккам, экзаментӕ хъуамӕ сыздавад кодтаиккой, хъуамӕ ӕрбацыдаиккой, мӕ алцыдӕр хъуамӕ сахуыр кодтаиккой. Ай сарӕзта, Валерий сарӕзта оборона. Официально та хӕсы оборонайы хабар райстам 93 13 январы. Хӕстон намысы фӕндагыл чи рацӕуы, уыдон хатт сӕгъатыр вӕййынц. Хӕст сыл ныууадзы йӕхи уӕззау ӕрмдзӕф. Фӕлӕ Хуыбылты Валерӕйӕ уый зӕгъӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ алцӕмӕн дӕр уыд йӕхи рӕстӕг. Змӕст дуджы тох кӕнын зыдта, сабыр дуджы та адӕмы хӕрзӕбонӕн архайын. Нӕ быхста канд ирон адӕмы ӕфхӕрд нӕ, фӕлӕ ма Ирыстоны ӕрдзмӕ ӕгъатыр ахаст дӕр. Проблеманы набон дӕр ис мӕ хевӕд особенно доны проблема тынг уыдис мӕ резервуарты мидӕг тынг счъизи дон або хӕуиос рӕстӕджы ничи касти, ничи цӕ сыгъдӕг кодта. Мӕ Валера ӕртымбыл кодта Министерство оборонайы адӕмы иуылдӕр нӕ акодта ас резервуартӕ кӕм сты хӕу. Мӕнӕн сыгъдӕг кӕнын кодта резервуарты. Искӕй куы ӕрбакодтаиккой, мӕ цӕ куы ссыгъдӕг кодтаиккой, уӕд уый республикӕйӕн слӕууыдаид 150 миллион. Мӕ уый тыххӕй мах нӕхимӕ райстам, цӕмӕй ацы хсайы муртӕ республикӕйӕн баззадаиккой, мӕ цӕ Министерство оборонӕй ссыгъдӕг кодтаид. Вӕййы ахӕм адӕм, кӕцыты нӕмттӕ историйы фыст ӕрцӕуынц сызгъӕрин дамгъӕтӕй. Ирон адӕмы нацийы кад бӕрзонд чи систа, уыдонӕй иу уыд Валерий. Зынгӕ политикон ӕхсӕнадон архайӕг, нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады бындурӕвӕрӕг, Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг, Ирыстон ӕмӕ Абхазы хъайтар, райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриот. Цымӕ цахӕм уыд хӕдзары, бинонты хсӕн? Ин хӕзары дӕр йӕ бинонтӕн дӕр иудӕр кодта лӕггад. Гӕнӕн ын куыд и, ӕд-иу уый ирон никуы рбадти, афтӕ-иу хӕзары куыстытӕ дӕр кодта. Даже нывтӕ дӕр ис. Уынгтӕ куыд сӕрфы, уыдӕттӕм дӕр никӕмӕ касти. Уынгтӕ сӕрфынмӕ. Куысты-иу куыд и, рӕгмӕ-иу куы баззадысты куысты хуы совещанитӕ ӕмӕ-иу дӕсмӕ, иуӕндӕсмӕ. Уӕд-иу уӕд хъомабыл телефонтӕ нӕ уыди. Ӕмӕ-иу идӕй иннӕ кабинетмӕ ралыгъди, мӕ городской телефонӕй разырдта. Тагъд-тагъд-иу зӕрдта, ну, афтӕ алы ссӕдз минуты, например, нӕ йын роса. Алы ссӕдз минут зӕрдтам, ай мын афтӕ лӕгъстӕ дын кӕн, сывӕллӕттӕ ма буфнӕй кӕн, сывӕллӕттӕ ма буфнӕй. Сӕмӕй сӕ фӕхъхъуыдзӕ сфӕлӕ. Фӕлӕ сӕ куы буфнӕйсты, ин фӕпоттыст, фӕпотт, фӕлӕ куы буфнӕйсты, уӕддӕр их ӕрбости, уӕд-иу сӕ сыхъал кодта. Сӕхӕдӕг дӕр-иу фӕгӕпп кодтой, куыддӕр спорная дур бакодта. Афтӕ сразу сӕ сӕ цӕсты фӕхъил кодтой мӕсти, уым уаты фӕхъхъуызыдысты. Дыууӕртӕ сыхъуыдтой фӕхъхъуызыдысты. Валера уыд Кавказы зынгӕ ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг. Дзырд ирон адӕмы хъысмӕтыл куы цыдаид, уӕд йӕ бон уыд стыр политикты раз дӕр нӕ адӕмы интерестӕ хъахъхъӕнын. Цӕттӕ уыд вазыгджын фарстӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ. К маю месяц, маю месяц подготовиться и призвать 400 человек, ну, это тоже приблизительная цифра. Почему 400? Кроме, значит, командиров рот, командиров взводов, и пока думаю, то есть все остальные миротворцы должны поменяться уже призывниками. Значит, призыв мы хотим организовать, то есть в Южной Осетии, но сборы, то есть подготовку призывников провести на территории Северной Осетии. Эту возможность мы имеем, потому что официально Миротворческий батальон является североосетинским, и поэтому, значит, на территории Северной Осетии мы можем привлечь, значит, на подготовку офицеров из российской армии и вообще и бывшее ополчение Северной Осетии и, значит, руководство Северной Осетии на обеспечение берет обучение призывников. Конечно, очень много героев было в Осетии, очень много. Даже можно сказать, что вот, и даже и безумных героев было много. А про Валерия так нельзя сказать. Валерий был умница. Хӕрзчысылӕй дӕр йе сӕфт уыдта ӕнӕрастдзинадӕй. Хыл ӕмӕ хъӕлӕба нӕ барста йӕ ныййарджытӕн дӕр. Уарзта алкӕй дӕр, алцы дӕр, сӕрд дӕр уарзта, ялварсыдӕриддӕр адӕмы иудын кодтой дӕр уарзгӕ. Мӕ сӕрд уыди иудӕр хӕусы уарзондзинадыл баст. Адӕмӕн лӕггад кодта, хӕзары дӕр. Ну, махӕн нӕ хӕзар иудӕр езог уыдис, Валерӕйон куыд иудӕр езог уыди адӕмӕй. Мах райсом ма уаты уыдыстӕм, нӕ сыстадыстӕм, афтӕмӕй иннӕ гуырдзы машинӕтӕй езог уыдис. Хъӕрмӕ кастысты. Мӕ-иу уый уымӕй нӕ тыхсти ӕппындӕр. Уый тыххӕй мӕ лӕггад кодта адӕмӕн. Ӕхсӕнады адӕмы хорзӕхӕй сӕйрагдӕр нӕй. Валерайы уыд адӕмы хорзӕх. Сӕрзилӕнты йӕ никуы фӕкодтой бӕрнон бынӕттӕ, уыд йӕ адӕмы бартыл дзурӕг. Ӕрвылхатт дӕр йӕ адӕмы интерестӕ ӕвӕрдта уӕлдӕр. Хуыбылты Валерий фидарӕй зыдта, Гуырдзыстонӕн сӕ фыдархӕйдтытӕ рӕстӕгмӕ кӕй сты, Хуссар Ирыстон састы бынаты кӕй никуы уыдзӕн. Валерий Ирыстонӕн уыдта рӕсугъд фидӕн, фӕлӕ йын нӕ бантыст уыцы фидӕн фенын. Валерийы мӕлӕт Ирыстонӕн уыдис это трагедия. Трагедия осетинского народа, что Валерий нету, что Валера был душой. Цардӕй аивгъуыдта 1998 азы 31 майы. Йӕ тохвӕндаг ӕмӕ мӕлӕты хсӕн ис ӕнахуыр хӕстӕгдзинад. Азты нымӕцтӕ сты ӕмхуызон. Йӕ тохвӕндаг райдыдта 89 азы ӕмӕ амард 98 азы. Ацы нымӕцтӕн ӕрмӕстдӕр ивд ӕрцыдысты сӕ бынӕттӕ. Валерайы мӕлӕт уӕззау цӕф уыд ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказӕн. Йӕ ныгӕнӕн бон алы рӕттӕй дӕр ӕрцыд стыр делегацитӕ. Хуыбылты Валерийӕн йӕ тохвӕндаг ӕнӕхъуаджы нӕ уыд. Йе стыр бӕллиц сӕххӕст ӕвзонг хъайтарӕн. Хуссар Ирыстон ныр ссис хӕдбар ӕмӕ нымад паддзахад.